ไหนครูอ้อยจะอยู่กี่วันมันจะทำอะไรกลางวันกลางคืนฮะดูนี่ดูโน่นคุยนี่คุยโน่นกินนี่กินโน่นฮะเนี่ยมันเคยอยู่ก็เกือบ2 เดือนใช่ไหมเที่ยนี้ก็ทำอะไรนะฮะ กิเลสมันนักหนาเหรอมันกวนเราตลอดเวลาฮะใช่ไหมไม่ตอบว้าวเนี่ยนี่ของเราผู้ปฏิบัติเนาะต้องสู้กับฝัดกับกิเลสไม่ยอมนะไม่ต้องยอมมันอันนี้ก็มันแผลตลอดเวลานะแผลไม่รู้ตัวด้วยนะส่วนมากก็คนแพ้ก็ไม่รู้ตัวนะยอมตลอดเวลาไม่รู้นะมันจะแพ้นะยอมน้ำฮะวันนี้วันเขาพรรษานะคนที่อยู่ที่จำพรรษาที่นี่เขตนี้ก็เป็นเขตวัดนะ ออกจากวัดนี้ไม่ได้ต้องอยู่ทุกคืนก็ต้องอยู่ในวัดนี้อันนี้ก็ขาดพรรษานอกจากมีอะไรก็สำคัญไม่ว่าก็เป็นเมชีก็เหมือนกันเมชีกับพระนะขาดพรรษานะ ต้องอยู่ที่วัดนี้และที่นี้3 เดือนก็ไม่มีงานทำนะมันก็มีแต่งานภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมว่างจะตรัสรู้ได้นะเนี่ยต้องพยายามหน่อยพระก็เหมือนกันพยายามนะไม่ได้หาทำนี่ทำโน้นนะไม่ได้หาทำนะหาที่พุทโธนะแล้วศีลสมาธิปัญญาของเราก็รักษาศีลมิชิก็รักษาศีล8นะพระก็รักษาศีล227นะและยอมที่อยู่ที่นี่ก็จำศีลที่นี่ก็ไม่ว่าก็เป็น1 อาทิตย์1 เดือน2 เดือน3 เดือนนะจำศีล8ก็เหมือนกันนะศีล8ก็พอแล้วนะหลังจากนี้ก็ฝึกสมาธิถึงแน่วแน่นเมื่อฝึกสมาธิได้แล้วก็พิจารณาร่างกายอสุภังไม่ชี้เขาใช่ไหมมันของเราก็ไม่ชอบอสุภะของเราไม่ได้ชอบน่าเกลียดนะของเราชอบที่สวยงามใช่ไหมสวยงามหอมดีอร่อยดีนะอันนี้ก็ไม่ชอบนะนี่ที่ทำให้เรามีความโกรธความโลภขึ้นมาความโลภที่อยากได้ความสวยความงามนะความกลิ่นหอมความเนี่ยโน่นนะและที่เกลียดอันอื่นนะทั้งหมดนะ ความโลภความโกรธนะมันเกิดในร่างกายนี้ก็ต้องทำลายมันไม่ใช่ฆ่ามันทำลายความคิดของเรื่องเขานะ ไม่ใช่เรื่องมันนะต้องทำลายความคิดนะความสงสัยเรื่องร่างกายเนี่ยมันสวยงามนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไปก็สวยงามทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกไปน่าเกลียดนะร่างกายนี้ก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามในน่าเกลียดนะและกลิ่นเหม็นด้วยนะที่กลิ่นหอมเข้าไปนะมันออกมาเป็นกลิ่นเหม็นเนี่ยต้องพิจารณาอย่างนี้ต้องทำลายอุทยานนะ ใช่ไหมอุทยาน attachment อะไรอุปทานทำไมภาษาบาลีภาษาบาลีแย่อุปทานต้องทำลายมันนะ
เมื่อไม่มีความโกรธเมื่อไม่มีความโลภโอ้สบายฮะและไม่ได้เกิดนะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เกิดเป็นเทวดานะเมื่อยังทำไม่ได้ก็เข้าโสตปันก่อนนะเมื่อเข้าโสตปันก็เกิดขึ้นในสวรรค์ก็เกิดขึ้นเป็นมนุษย์นะอันเดียวคนทั่วไปนะเดี๋ยวตกนรกเดี๋ยวเกิดเป็นเปรตเป็นผีเดี๋ยวจะขึ้นเป็นมนุษย์บางคนก็ขึ้นสวรรค์นะแล้วหลังจากสวรรค์ก็ตกนรกอีกแล้วนะเพราะว่าของเรานะมนุษยชาตินะมัน อันตรายที่สุดนะมันมีความดีและมีความชั่วนะทุกวันนะเวลาทำบาปนะมันจะไกลจะตกนรกนะเมื่อทำบุญนะมันจะไกลจะขึ้นสวรรค์นะ เนี่ยต้องเข้าใจอันนี้แล้ววันละก็24 ชั่วโมงนอกจากนอนนะนอน8 ชั่วโมงยังมี16 ชั่วโมงที่ทำบาปและทำบุญ16 ชั่วโมงและทุกนาทีนะที่ทำบุญก็ทำบาปมันต้องระมัดระวังนะเข้าใจไหมระมัดระวังทุกความคิดที่ถึงมานะทุกคำพูดที่ออกมาจากปากนะต้องระมัดระวังอันนี้ก็เป็นสังบาปก็สังบุญนะเข้าใจไหมและทุกธรรมที่ทำลงไปนะแต่ของเราก็เมื่อมีสติก็รู้ตัวนะเมื่อรู้ตัวนะมันจะไม่ได้ทำผิดนะคนที่มีสติแสดงก็ส่วนมากก็ไม่เคยทำผิดนะ คนที่ไม่มีสติหรือส่วนมากคนทั่วไปก็ไม่มีสติมีแต่ตามกิเลสเนี่ยที่เมื่อกี้ก็พูดนะมีแต่ตามกิเลสนะ อยากได้ยินอยากได้นี่ก็ตามนะอยากได้โน่นก็ไม่ก็ตามนะชอบอันนี้ก็ตามนะตามตลอดเวลาของเราเป็นผู้รับใช้ของกิเลสนะแต่ของเราคิดว่าไม่ใช่คิดว่าเป็นเราของเราเป็นที่มีอำนาจนะแต่ไม่ใช่ที่มีอำนาจก็เป็นกิเลสเป็นอวิชชานะ เนี่ยอวิชชาก็ทำให้เราโลกล่วงเขาตลอดเวลาอันนี้ก็อร่อยอยู่ที่ไหนอร่อยอยู่ในความจำอยู่ในสัญญาเลยก็อยู่ในความคิดนะน่าเกลียดก็เหมือนกันอยู่ในความจำอยู่ในความคิดนะนี่มันไม่มีนะมีเวทนาก็เวทนาดีก็มีเวทนาชั่วก็มีเวทนาธรรมดาก็มีนี่อันเดียวทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความจำและความคิดนะที่ทำให้เราของเรานะมันไม่ได้ดูไม่มีสติเมื่อไม่มีสติก็ตามกิเลสตลอดเวลาและกิเลสก็ไม่สนใจเพราะว่ากิเลสก็ไม่ไปนรกกิเลสก็รอให้เรากลับมาเป็นเปรตเป็นผีนะเดี๋ยวนี้จะชับเราอีกแล้วนะเมื่อเป็นมนุษย์ชับเราอีกแล้วเมื่อเป็นเทวดาก็ชับเรานะกิเลสที่สั่งให้เราขึ้นสวรรค์ก็เป็นกิเลสเหมือนกันและกิเลสที่สั่งให้เราก็ไปนิพพานก็เป็นกิเลสเหมือนกันนะจะต้องสอนกิเลสนะสอนกิเลสก็เป็นคนดีคนที่ไม่ทำบาปนะคนที่ไปทางที่ดีนะเพราะว่านี่ก็เมื่อตรัสรู้แล้วนะมันไม่มีกิเลสอยู่แล้วนะไม่มีความอยากนะไม่มีอยากได้นี่อยากได้โน่นก็ไม่ได้อยู่ตลอดอยู่ในนิพพานเข้าใจไหมต้องพยายามในพรรษานี้ที่บอกเมื่อวัน ทุกวันอาทิตย์นะทุกพระเล็กและพระใหญ่ก็สวดมนต์ที่นี่และฟังเทศน์หลวงตานะเข้าใจไหมก็ชาวบ้านที่มาทุกอาทิตย์ก็ได้นะครูอ้อยก็มานะงั้นแล้วเพิ่มที่มาโอเคแค่นี้ก็ในภาษาไทยเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษหน่อย So for the monks, I mean, just to tell the same thing, for the monks, and for the monks in Mechi, I mean, in the Pansa, I mean, the monastery ground is our house,
that we just adhitan, that we don't leave it for the pansa, yeah. I mean, we have to spend every night here in the monastery unless there's an urgency, yeah, that we can leave. And I mean, the urgencies that we can leave, I mean, are in the Vinaya, yeah. So the best is you ask, if there is something really important, then you can leave for up to 7 days, for 6 nights. Yeah. Otherwise, so within these 3 months, yeah, I mean, we are bound to this monastery, yeah. Every night, yeah, we should spend here in this monastery. Yeah? That holds true for the Mechis, yeah, and it holds true for the monk. If you don't, yeah, then it is, I mean, you don't have a pansa. I mean, it is, then it doesn't count as a range retreat, yeah. So a monk who doesn't, who spends, spends the nights outside, and I mean, he doesn't count one pansa, yeah, one range retreat. So, and within the 3 months we have time, yeah, and we use this time, to practice, yeah. I mean, we practice, we have nothing else to do than practicing, yeah. We're practicing, from the morning and then we wake up, yeah. We have our Buddha, with the Buddha we wake up, or with the breath we wake up, until we go to sleep. And all what we do is, walking Chongkrom and sitting in Samadhi. And then after sitting in Samadhi, we walk Chongkrom again, yeah. We do walking meditation, yeah. And we keep with the Buddha, we keep with the Buddha, we keep with the breath all the time, yeah. Whenever the mind goes out, we return to the point of focus, be it the breath or be it the Buddha. That's it, yeah. The important thing is, for us, to go close to the door, close to Sotapanna or stream entry, I mean, it is seen Samadhi Panya. Yeah? And this is what we train. Seen, we keep the Mechis keep the 8 precepts, the lay people keep the 8 precepts as long as they are here in the monastery, and the monks keep the 227 precepts. Yeah? So then we can forget about it, yeah, and the rest, we train. Yeah? We train Samadhi, yeah? We train until the mind gets quiet, yeah, until there are no more thoughts coming up, until there are no more memories coming up, yeah. And once the mind is still enough, then we can go into investigation. And the investigation is the important thing. Investigation, the first thing is, and the first, and the next thing, and the second thing, and the third thing, and the fourth thing, and the fifth thing is the body, yeah. So we take the body apart, yeah. But we don't take it apart with our memory, we take it apart with our inner eyes, yeah. This is so important, yeah. I mean, the memory can look at pictures and remember, yeah, this is not so nice, this is not so nice. I mean, he can even remember, when we saw a terrible accident, where the arm was lying off, or the car was lying off. But we have to see it inside, We have to see it inside ourselves or inside the other people, yeah. We have to tear off the skin, to see what is underneath, yeah. Because we think this body is so beautiful, it is so nice, and it is so lovely, it is so amazing, yes. We are so attached to it. So we have to cut this, we have to cut this attachment, yeah. And this attachment is only cut if we undermine the power of our liking and dislikes towards the body, yeah. And this we do with the asubha, yeah. We do, with the loathsomeness of the body. The moment you open up the body, you don't like anything about the body. Why? The moment you close the body, you like everything about the body. Then you open it up, you like you don't like anything, yeah? Or if you start, whatever goes in, it is nice, it is beautiful, it smells good, and whatever comes out smells shitty, I mean, it is not nice, we don't want to touch it, yeah? Just like I said last time, I mean, whatever comes off, yeah? When the hair comes off the head, we don't like to touch it. We find it disgusting, yeah? When the old food is coming out of the body, we don't like to touch it, it smells, it stinks, and so on, yeah? So we use that for investigation of the body until, yeah? Because
the investigation of the body, yeah, within the body, is the root of all greed and hate. Yeah, whatever we like in this world, whatever we hate in this world, is in connection with this body. So we have to undermine the power. We have to undermine the attachment to this body by looking, not by making it disgusting, by looking how disgusting its nature is, because we find it disgusting. Yeah, I mean, think about some people. When a nurse draws their blood, they faint. They don't want to see the blood, their own blood. Yeah, I mean, when they see somebody open, a wound opens up, and see part of the flesh, they faint. Yeah, they find it automatically disgusting. Yeah, it is the same thing. When the doctors, start to to study medicine, and the first time, they open a corpse. Either they throw up, when they see the open corpse, or they faint. Because that it's not, we are not used to this side, yeah? And we don't find it lovely. We don't want to hug our partner, when he has no skin on, yeah? We don't want to kiss it. We don't want to touch the hair, or touch the blood, that is underneath the skin. And the skin is a big deceiver, yeah? This is something you have to remember. And so, once your samadhi is good enough, then to start do the investigation of the body, okay? Because that cuts down, yeah? So, that's all for today, yeah? นะคนไทยก็มีคำถามไหมอันนี้นั่งสมาธิมีคำถามค่ะหลวงปู่โยมเดินจงกรมโดยที่โยมใช้จิตกำหนดใช้สติกำหนดไม่ให้จิตออกนอกโดยที่ไปอยู่ที่พุทโธตลอดเวลาจากนั้นโยมไปนั่งโยมนั่งโยมไม่สามารถกำหนดลมหายใจแบบพุทโธแบบยาวๆได้แต่ตัวนิ่งมากเลยอย่างกับตอไม้แบบนี้มันถูกต้องหรือไม่คะเมื่อไม่กำหนดเมื่อไม่เห็นนะก็ลมหายใจก็พุทโธก็มันไม่ถูกต้องเห็นอยู่นิดเดียวไม่สามารถกำหนดยาวได้อะไรกำหนดยาวได้ก็ไม่ต้องตามใช่ไหมคะไม่ต้องตามมันเนี่ยมันเรื่องเวลาอนาปานสตินะแปลว่าก็มีสติชุดเดียวนะชุดเดียวก็ไม่ต้องตามนะโอ้ยามันจิตไม่นิ่งเมื่อตามมันตลอดเวลาจิตก็ไม่เคยนิ่งนะก็อยู่แถวนี้อยู่มวกนะแถวนี้ก็แล้วรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนะนี่ความรู้เนี่ยมันสำคัญนะรู้มันลึกก็ไม่ลึกนะยาวก็ไม่ยาวก็สั้นก็รู้นั่นเดียวนะความรู้นี้สำคัญนะความรู้นี้ก็ฝึกการสตินะเข้าใจไหมเข้าใจแบบนี้ใช้ได้นะคะได้อยู่ไม่ต้องตามห้ามตามนะมันจิตไม่เคยนิ่งเพราะว่ามันจิตจะไปนี่ไปนี่นะของเราใช้ชุดเดียวเพื่อเข้าสู่สมาธินะโอเคเข้าใจอันนี้มีคำถามอีกไหมออกอากาศฟังไม่ชัดยังก็ต้องให้จิตสงบก่อนมันอยู่กับลมหายใจก็อยู่กับพุทโธนะประมาณ10 นาทีถึงใน10 นาทีจิตก็ไม่ออกนะหลังจากนี้ก็จิตมันนิ่งพอดีเพื่อพิจารณานะแต่พิจารณาทุกขเวทนาทุกเมื่อพิจารณาทุกขเวทนาได้ทุกเมื่อเพราะว่านี่มันมาเองนะเวทนามาก่อนนะก่อนจิตมันนิ่ง
ทุกขเวทนาก็ได้เมื่อนั่งสมาธินะมันอยู่กับอนาปานสติหรืออยู่กับพุทโธเลยเวทนาขึ้นมาแล้วมันแรงไปนะอ๋อก็พิจารณาทุกขเวทนานะโอเคอันนี้ไหมมีกัน So are there any questions in English? Yeah, I mean we are trained in the West. We are trained, to go and think about problems. Yeah, to think about this, to think about that, to use our memories. The training of samadhi is exactly the opposite. We use our memory to incite, something. Yeah, we use our thoughts to incite something, and then we observe, what is happening. Yeah. So, for instance, you want to see the body die. You make the mind very calm, and then you think, I want to see the body, how it, what death is or what death is like, and then you observe. You don't think about, you don't bring up the images, of death, You observe, what is happening. If it's not happening, you do it again and again. Sooner or later the images will come up. Yeah? I mean, how often have you died? Yeah? I mean, the chitta knows every aspect of death. Yeah? It also knows every aspect of birth. Yeah? I mean, you can see, that the pain of birth is nearly as much as the pain of death. Yeah? I mean, just think about, going through this small channel, I mean, both, the mother and, the child, I nearly die, yeah? And some of the mothers die, and some of the children die as well, when they go through this at birth. So, and it is the same thing, when you investigate the hair, I mean, make a picture, look at the hair of the hair, have it, for 5 minutes, concentrate on the hair, hair of the body, and look at it very closely, then close your eyes, and repeat this image, yeah? And then, and then ask the questions, okay, yeah? And then go more and more and more in detail, yeah? Questions? So, use your time wisely, 3 months, yeah? I mean, it goes by so fast, these 3 months, in no time, it's gone, yeah? And, I mean, this week I will do this, and next week I will do this, and then we're coming one week close to the end of Pansa, and we haven't even started practicing, yeah? Because we all had all these things to do, yeah? No, we have nothing else to do than our practice, of samadhi and panya, yeah? Developing wisdom. Okay, it's enough for today, yeah? What? There were 2 questions from the email. What? There were 2 questions from the email. Yeah, I mean, then come and ask them. When you talk behind my back, I don't understand. So the first one is from Amy. Yeah. Okay. So after reflecting many times, I still doing same habit that I know it will take me to unpeaceful state of mind in my meditation. Even though I have repeatedly promised to change certain habits, they still end up falling back into old habits. Longpo said not to judge good or bad when you do the evening reflection. But if I don't judge good or bad, how can I change that habit? How can you not know that something is a bad habit? Yeah, I mean, if you look at it, you see that it's a bad habit. Yeah, and then the wish, and you see also how much harm it does to you. Yeah, and the wish arises by itself. Yeah, or you can in the beginning you can have the wish, to change it. Yeah, but let the decision, be done by the heart, not by our mind. Yeah. The judging, the judging is not helpful, yeah? Seeing that there's something, seeing that we put our hand in the fire, yeah? I mean, nobody has to tell us, to retract it, yeah? That is the principle of reflection, yeah?
if you see it clearly, if you don't see it clearly, I mean, it is not enough, yeah. If you think somebody else pushes your hand in the fire, then it is not enough. Then you have to look at again until you clearly see it, and then you don't have to tell anybody, to change your habit. You automatically retract it. That is the power of the chitta, yeah. And we have to develop this power of the chitta, because as long as we think this is good or this is bad, yeah, I mean, we never know if it is right or if it is wrong, yeah, because it is our judgment that is based on our education or on our social environment, yeah. Some things, that are judged by the society are bad can actually be quite good, quite helpful, yeah. Especially when you look now at the modern societies, where you think, generosity is judged as a very bad habit, yeah, because you don't have enough for yourself, yeah. Okay, understood. And second question: when I reflect a few times, I see a lot of Who things. is that? Any, the one who? Yeah, I know, Yes, I know. So Well, she has two questions. she has two questions, and after there is another one. When I reflect a few times, I see a lot of things I'm angry. Yeah. Not because of the memory or thoughts arise, but more towards I'm angry because of my dislike or angry reaction to the memory of and thoughts. Is my reflection correct? No. No, I mean, you have to, when you do the reflection, you just look at it, yeah? I mean, a thought, anger comes up because of a thought, because of a memory, yeah? And we don't want, I mean, we stay, while we do our reflection, we either stay with the anapanasati or we stay with the Buddha, yeah? So that we don't get distracted, yeah? We just want to see as clearly as possible, yeah? I mean, any kind of thought, yeah? I mean, when you look at the lake, any kind of thought, any kind of rain, any kind of wind, makes it us unable to see the ground of the lake, yeah? So any kind of thought, any kind of memory makes us unable to see what is really going on, yeah? So this is wrong, yeah? So she should have some more, before she does the reflection, I mean, she should do some more meditation, get the mind calm, yeah? Because the mind calm, the mind without a thought and memories, I mean, sees things very objectively. I mean, there's no question, there's no anger coming up, yeah? I mean, even if you see you did something really terrible wrong, yeah? There is no judgment coming up. There you just see it, I mean, you just know it, and that's it, yeah? Okay. And so second person, in this world full of lustful entertainment, it's very difficult to overcome the sankhara of lust and sensual pleasures. Yeah. Often it happens that there arises a compulsion to indulge in masturbation. Please guide us to how to address this issue, as while in meditation also such thoughts keep arising. So I have tried to think about asubha, but the kilesa are so powerful, I get fooled by them most of the time. Yeah, yeah. I mean, that will be in the beginning all the time, yeah? Try not to give in. That is the first thing that we can do, yeah? And then if you can't, if you have to go in, I mean, look at every step of the process, yeah? And ask yourself at every step of the process, is that something, that is wholesome? Is that something, that gives you complete satisfaction, yeah? Not only the end result, I mean, look at the whole process, yeah? And the only thing, I mean, if asubha is done, is not possible, I mean, then you have to train it, yeah? I mean, training of asubha is like training to walk. It's just like training samadhi, yeah? จบลงแล้วเดี๋ยวนี้นะภาวนาพุทโธเดินจงกรมนั่งสมาธิโอเคอยู่ฮะผู้อ่อยเนี่ยจะมาวันไหนจะมาจำศีลวันไหนฮะไม่ทราบชาติหน้าก็ชาตินี้ก็บอกตลอดนะชาตินี้เนี่ยของเราไม่รู้นะมันชาตินี้ก็จบเมื่อไหร่พรุ่งนี้ก็จบก็ได้นะเข้าใจไหม
ของเราตายทุกเมื่อก็ได้ฮะของเราไม่ทราบนะดีที่ของเราไม่ทราบนะแต่เมื่อยังมีลมหายใจนะก็ภาวนาได้โอเค